Yan po, good evening po. Inabot na po ako ng gabi. Yan, good evening po sa inyong lahat. 6:40 na po ito, 6:40. Yan po. Shoutout po sa inyong lahat. Good evening po. Shoutout po sa Jollibee, Red Ribbon. Shoutout, kabayan, shoutout. Ayan na po, ayan na po. Dumating na. Salamat, salamat.